Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Tëëkɛ jɔw mɛ bi kɔn a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, ɛ kui̱ ko̱r dan ɛ tuɔɔk kam Zion kɛnɛ Iran. So bɛ cɔl inɔnɔ, okay, kɛ kui̱ social media. Ko̱r ɛ tuɔɔk kä Zion kɛnɛ Iran ɛn tämɛ, jɛn cakɛ cuk. Ta̱a̱ ŋäc yɛn ɛ jɛn ɣöö ca Zion bök diɛw jɛ cia jɛ nɛn. Ɛnɔnɔ, dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi kɛn ŋa̱c mi naan tuɔɔk ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱nɛ, tëë rɛy ko̱r ɛ ti ŋuan. Ɛnɔ, kä man tuɔɔk ɛ tämɛ mi ruac kɔnɛ mɛn da̱a̱n cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci Zion, ɛnɔ, cɛ wec ɛ cual kɛ Iran ɛ, cɛ jɛ bök, duundɛ ɣöö cɛ bök nikɛ. Na tëë nɛy ŋuan ti kä social media ruac kɛn ɣöö ca Zion ku däk cɛ ku gɔaa mëë kac kɛn kac ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ mɛc, ɛnɔ, ɛŋu mi lɛl kɛ la bök kɛ jɛ bɛ la reality jɛnɛ. Kɛ ɣöö kɔn banɛ mi la thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Nɛy tin nyieeny kɛ Zion kɛ nɛy ti ciötdiɛn lot kɛ nɛy ti jiäk kɛ naŋ nath. Kui̱ yɛn kɛ nɛy ti. Nɔ dee raan lar ɛn ɣöö imɛ la̱t kɛ ji̱ Zion i̱ mi jiäk. Ji̱ Zion pa̱nykiɛn tëë ram mi ci comment gua̱a̱th ɛmɛ mi ci lar cɛ comment kä social media. So, ci nɛ riak thi̱n. Jɛn ɛnɛnɛ. Jɛn cɛ gua̱a̱ lo̱ŋ ɛn ɣöö ca Zion ca jɛ lɛ bök, ɛ ci dee lɛ pɛn guiydɛ. Mɛ nhiam ɛ banɛ ŋa̱c. Ji̱ Zion mɛ lät kɛnɛ gaŋ kɛnɛ ro̱o̱diɛn. Mëëdan mëë ci riɛk mëë cɛ tuɔɔk gua̱th ëë tuɔɔk kɛn ko̱r thi̱n kɛ dhɔ ji̱ dhuaar cual kɛ mëë i̱ Hamas ni kiɛ ji̱ Gaza. Ci kɔn mëëdan lɛ ro̱o̱dɛ canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Kɛn wa ma̱a̱ŋni kɛ gua̱a̱th mi ŋa̱r gaatkiɛn thi̱n ŋuɛ̈nikiɛn ce̱t ɛmɛn tämɛ dee kɔn tekɛ gaat ti ŋa̱r. Dɔ̱ŋ dee kɛ tekɛ border. Dee nɛy ti kɔn tin thiee kɔn kɛ kɛ dee kɛ cu ben dee kɛ gaat kɔn dee kɛn kɛ bi näk käp kɛn kɛ kä naŋ kɛn kɛ. So diɛw jɛ cia jɛ nɛn. Ɛnɔ, kä ci ji̱ Zion ci kɛn ɛ diɛɛr thi̱n wun mi tëë mi cɔr lal kɛn a päl. Banɛ mɛ cɛ ko̱r mi di̱i̱t cɛ jɛ nyoth ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk. Gua̱th ëë ca gatkiɛn ca kä naŋ thi̱n. Ɛn ëë tin la ji̱ la jalam tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ naŋ. Mëë ca kä naŋ, ɛnɔ, cu ji̱ Zion cu yo̱ kɛc amɛn ɛ kuääriɛn. Ɛ jɛn ku kɛn lɛ jiök ɛn ɣöö luɔ̱nyɛ nɛɛkɔ. Kɛ ɣöö cia na cia kɛ näk cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cikɛ nɛy ŋuan ikɛn kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Zion. Ci diɛw yɛ ci kɔn ɛn video mɔ kɔn diaal ŋäc kɔn mi naan a tuɔ̱k ni kɛ tukdɛ. So tëë nɛy ti lat ɛn ɣöö kui̱c kɛn mi naan lɛ rɔɔd, but kɛ ɣöö go̱r kɔn reality ɛn go̱r kɔn thuɔ̱kdɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn ay mi dee kɔn mi naan lɛ rɔɔd dee kɔn kɔn ɛmɛn te ɛ duŋ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ruac nɛy diaal kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔ. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nath diɛw jɛ ci kɛn ɛ nɛn ɛ tëk mi ca gɔ̱r ɛ kɛn ji̱ Iran. So bä kulɛ wä thi̱n, but a yɛ lar mi tɔt ɛmɛ. Ji̱ Iran cikɛ ji̱ South Sudan jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Pek nɛy kɛ mi wä yɛn rɔ jiɛc wä yɛn ji̱ Zion wä yɛn ɛ luäk. Wa ba yɛ bök wecdun. Ba yɛ bök right now. Thup kɛn tɔ̱tɔ̱ lo̱ jiök kɛn i̱ diaal kɔn tin. Go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɛ ji̱ Zion dee kɛn kɛ luäk. A wa ca yɛ moc kɛ lɛr kä ɣöö ɛ raan ci ɣɔn ɛn ɣöö bɛ ji̱ Zion bɛ kɛ luäk. Mi wi̱i̱ Zion wi̱i̱ jɛ luäk ji̱n wec ɛmɔ mi tɔt ɛ thil mɛc ti di̱t ɔni. Thilɛ ji̱ mɛc ti dee ri gaŋ rɔɔdu. Te ni yɛn kɛ mɛc ti tiɛɛni ti. Ti cual kɛ kilɛny ti. Wa cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. A ji̱ Iran bɛ yɛ bök mi wä yɛn ji̱ Zion wä yɛn ɛ luäk. So nɛ mɛ ɛ mi lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Okay, kuanɛ ben kä restore mi lat kɔnɛ. So mëë cɛ tuɔɔk ci kɔn diaal ci kɔn tey tuɔɔk ci kɔn ɛ ŋa̱c. La ram kɛl kä nɛy ti kɔn la ji̱ Zion kä nɛy ti ca kɛp, dɔ̱ŋ ram kɛl la jaa luɔ̱ny kɛ kɛ nɛy ti cop kɛ ŋuan kiɛ dhieec. Kɛ ɣöö ji̱ Zion mëë ci kɛn go̱r nɔ bi kɛn nɛy ti bi kɛn kɛ go̱r dho̱rikiɛn, ci kɛn nɛykiɛn kɛn kɛ kɛp. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn nɛy ti mi kɛn kɛ kɛp, ba kɛ kulɛ luɛl nɛɛkiɛn. Guɛcɛ buɔ̱m ɛ di̱t ɛmɛ, nɛy ŋuan kiɛ nɛy wäl ba kɛ luɛl ram kɛl. Nɛy ŋuan kiɛ nɛy wäl ba kɛ luɛl ram kɛl ɛ ji̱ Zion. Kä kɛn nɛy tëë kɔn ɛ cual kä Hamas ni. So ŋäc yɛn buɔ̱m ɛ tekɛ ji̱ Zion, right? So kɛn bikɛ ci kɛn diɛɛr kɛ pek, diɛɛr kɛn kɛ nɛɛkiɛn, nɛy ti diɛɛr kɛ tëk nɛɛnikiɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn ŋäc yɛn ɛ nɛy ti̱ti̱, nɛy ti la na kulɛ wi̱i̱ a näk, bikɛ wä duel gɔ̱rkä, duel wal, bök kɛn ji̱ Zion thi̱n, mani yɛn dee lɔcdun dɛr tɛth, bikɛ bo̱ŋni ji̱n tɛm mi ti kɛl kɛ gaat. Deri gua̱n tɛɛr deri yuan ma rɛy gaanku, mi diɛɛri kɛ gaatku, lo̱ nhɔk gaatku, dee lat mi ce̱t ɛn ɛmɔ? I don't think so. Ciɛ dee lat. But lät kɛn mi ce̱tkɛn ɛmɛ. La kɛn gaat ni rɛy gaankiɛn rɛy duel wal, kiɛ rɛy duel gɔ̱rkä, bi kɛn mɛc ti di̱t kɔn tin ca go̱r bi kɛn kulɛ duac kä Zion. So jɛn ɛ daan ɛn ŋäc kɔn ti diaal a tin. So respond Zion, yɔ mi ci kɛn wee bo̱k kɛn, but ci kɛn ɛ bo̱k lɔr ɛ baŋ. La kɛn message kɔn a jek, ba jek kä telephone ikun, ɛnɔ, kä ba jak bä kɛ warɛgani kɛ rɛy nhial. Diɛ jɛ ŋäc kɔn diaal a tuɔɔk. Bi kɛn a jiök ni wä wuɔcɛ rutdun ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Kɛn ji̱ Zion min jiɛɛn, a bi kɛn wi̱c bi kɛn ɔ pɛrikä. Amäni mi banɛ ruac kɛ kui̱dɛn tämɛ, kɛ kui̱ Iran bikɛ böök kɛ pan kä jɛ. Banɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Okay. Banɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n mi da̱a̱n lɛ ro̱o̱dɛ ɛn ɣöö kɛn ji̱ Zion lakin yɛ kɔn a jiök ɛn ɣöö yɛn wuɔ̱c jɛ ro̱o̱dun. Ɛnɔ yɔ mi cia kulɛ lo̱k bi kɛn yɛ kulɛ pɛrikä. So ci kɛn ji̱ Hamas ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö wuɔ̱c jɛ ro̱o̱dun rɛy duël gɔ̱rä rɛy duël wal. Ɛ nyɔk jiök kɛn ji̱ tɛ̈r ɛn ɣöö wuɔ̱c jɛ ro̱o̱dun thi̱n kä mi ciɛ jɛn cua mec ti di̱t cua kɛ duäc ɛ gua̱th mɔ kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn guäth ɛ kɔn ti ni mec ti di̱t tekɛ thi̱n yɔ bikɛ cu bo̱k. Bo̱kdiɛn yɔ cikɛ warning thöp. Then from there bi kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ cu moc. Bi kɛn nɛy tɔ̱ bi kɛn kɛ cu bo̱k. A jɛ lɛ yɛn kul wi̱i̱ anɛn ɛn ɣöö tëëkɛ gaat ti bi buɔ̱t ti bi kɛn kɛ jek bi mɛn bi kɛn buɔ̱t bi kɛn kɛ jek kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö woc kɛ ro̱o̱diɛn rɛy gan kä la ka jiök ɛn wuɔ̱c jɛ ro̱o̱dun. So jɛn ɛ daan lɛ rɔɔdɛ. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ gaŋ nɛy ti kɔn te la ji̱ Zion ɛ ro̱o̱diɛn kuanɛ ben kä mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɛ pan kä jɛ. Mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t pan kä jɛ nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Iran la kɛn nɛ kiɛn ala mec lakin ka jek kä nɛy ti kɔn ti nyieeny kɛ ji̱ Zion. Bi kɛn kɛ jak banɛ ti bi kɛn mec kɛn kulɔ ka̱n bikɛ ji̱ Zion bi kɛn kɛ kulɔ bök kɛ kɛ. Nɔmɔ guayɛ derɛ gua ɛ nyɔk ji̱ Zion kui̱kɛ tekɛ dhɔr mi tɔɔt mi ca kɛ göl piny thi̱n. Ca kɛ göl piny kɛn diaal. So ɛ cäŋ ci ɣöö to pal na, you know, kɛ ɣöö ca lat ɣöö nɛy ti kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ Zion ɣöö kɛn nɛy ti la ji̱ Zion kiɛ pal kɛn luaak Kuɔth. No, ci jɛn. But canɛ tekɛ ŋu kɛ cuɔp luaac kɛ ram mi lät mi gɔaa kɛ ram mi lät mi jiääk. So jɛn da̱a̱n ɛ go̱r ji̱n mi ci ŋa̱t ci identify ɣöö nɛmɛ jiääkɛ kä ci identify ɣöö nɛmɛ gɔaayɛ. Ma bɛ kulɛ gɔaadi. Ma ŋäni ram mi lät mi jiääk jɔw bi kul ŋa̱c ram mi lät mi jiääk. Let's say it kɔn wela kɔn ɛ nak kɛn tämɛ. Nak kɔn ɛ nɛy ti cɔal kɛ ti ji̱ Uganda. Näk kɛn kɔn. Lakin ji̱ South Sudan kumi kɛɛl kɛn a moc kɛ ŋu kɛ mɛc. Lɔcdan tɛthɛ kɛ ɛn lɔcdan cɛ tɛthɛ kädɛ. Ko luäk kɛn ŋa, luäk kɛn kumi Kiir Mayardit ba kɔn kulɛ bi näk gua̱a̱th ɛmɛ jɛn the same thing. Lät kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ bi kɛn nɛy ti la ji̱ tɛ̈r ji̱ Zion bi kɛn ŋa moc kɛ mɛc ti di̱t ba ji̱ Zion ba kulɛ wä lɛl di ba kulɛ wä bök. So jɛn da̱a̱n a tuɔɔk. So mëë ci tuɔɔk pan kä jɛ mëë ci kɛn ɛ guic ci kɛn ɛ ti jiök ɛn ɣöö derɛ gua̱a̱n ɣöö yɛn cia nɛy dee bök kä cia nɛy tɔ̱ cia kɛ dee moc kɛ mɛc. Mɛni mëë ci kɛn ɛ lo̱k another thing ca jiök ɛn ɣöö yɛn cua mɛc ti di̱t cua kɛ tɛth lo̱k kɛnɛ. Cu kumɛ duŋ Zion ɛ jɛn jiɛndiɛn kɛ wäär. Ɛnɔnɔ ɛnɔ kɛ rieeth nhial yɛn mi gɔaa mi ci kɛn rialikä cɛ thuɔ̱k jɛn wädiɛn. Guäth ëë ci kɛn kɛ bök bä before kɛn kɛn bök ciɛ mɛn cä la̱t in mɛndan lakin yɛ kɔn a jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ ro̱dun, wuɔcɛ gaat kiɛ wuɔcɛ ro̱dun mɛn go̱o̱nɛ yɛ jaak gua̱a̱th ɛmɔ ɛ nyɔk ci kɛn go̱o̱r ɛna. But cu wi̱cdiɛn cu buɔ̱m nɛy ti kɔn la di̱i̱nikiɛn i̱ di̱t la kua̱r di̱i̱nikiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni cu kɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn ɛ cu bök kɛ kɔr kä mi ci kɛn mobile nɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ jäk message ci kɛn jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ ro̱dun kä jäk kɛn flyer like warɛgani ti ca gɔ̱r. Ɛn ɣöö wuɔcɛ ro̱dun but kɛn kɛn nhɔk ci kɛn lo̱k. So ŋu mi dee lɛl ji̱ ɛ nɛy ti kɔn la ji̱ Zion ma thilɛ kɛ cap dɔ̱diɛn. Thawali cu kɛn gua̱thdan ɛn la̱t kɛ mi ti di̱t thi̱n cu kɛn kɛ cu yar. Ɛ jɛn gua̱thdan ɛ ku wälɛ tekɛ kua̱r cop kɛ ŋuan kua̱r ti di̱t cua cu näk ɛn gua̱th ɛmɔni. So jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lɛ rɔɔdɛ ca nɛy tɔ̱ ca kɛ cu näk kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. So pan kä jɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t ci kɛn pa̱ny kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ Iran ɛ ca nɛy kiɛn näk kä ca gua̱a̱minikiɛn di̱t ca kɛ däk. Of course a ca kɛ näk nɛy ti jɛn bäkɛl, nɛy jɛn bäkɛl. Kɛn pa̱ny kɛn kɛn ji̱ Iran. Gua̱thdan ci riɛk mɔ jɛ tuɔɔk thi̱n kɛ ɣöö kɛn mɛc la̱tkɛ kɛ däär wec. Däär nɛy ni ti la ji̱ wec la civilian nɔmɔ däär kul gua̱a̱dɛ. Mi nhɔk yɛn nɛ kun dee yɛn la̱t nɔmɔ däär yɛn. I don't think so. Ci mi gua̱a̱ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. So ci mi ci riɛk nɔmɔ ci rɔ lɛli cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t. Mi ku kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kɛ kɔrɛ mëë kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛɛkiɛn ca kɛ näk kua̱rkiɛn. Cu kɛn mɛc cu kɛn cu dua̱c kä Zion. Cu dee da̱ŋ diɔ̱k cukɛ cop rɛy wec mi ca lat ɣöö diɛw wec ɛ ram kɛl cɛ li̱w kɛ ji̱ buɔ̱ni kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ cɛ tëë nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti tɛth lɔcdiɛn. But kui̱ yɛn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ni ɛn thiaŋ kɛ wɛr puɔ̱nydɛ ca guäth diaal kɔn tin te mɛ kiɛn diaal thi̱n ca kɛ nyɔk kɛ mi da̱a̱k kɛ kɛn diaal. Right now mi ruac kɔnɛ ji̱ Iran thilɛ kɛ thar mi wä kɛ thi̱n. Ko kɛn ji̱ Zion luäk kɛn ro̱o̱diɛn gaŋ kɛn ro̱o̱diɛn. So canɛ thok canɛ yɛ lar ram mi lät mi cuɔɔdɛ lot. Ba ɛn min cɛ gɔaa ci mi ruac kɔn ɛ tämɛ tëëkɛ lɛr ti thop kɛn kɛ jiök kɛn an ɛn ɣöö ram mi wä rɔɔdɛ mat thi̱n ba jɛ bo̱k ɛ ram ɛmɔ. So ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö nɛk kɛn naath. Ci kɛn diɛɛr ɛ jɛn ɛmɔ dee la̱r yɛ mɔni. So Zion gaŋ kɛn ro̱o̱diɛn. Wec mi tɔt gaŋ kɛn ro̱o̱diɛn. The good thing kɛ kui̱diɛn kɛn cikɛ ro̱o̱diɛn rialikä kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr kɛ kɔr run ti ŋuan gaŋ kɛn ro̱o̱diɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö tëëkɛ mi bi ben dhɔr in la jɛ a ruɔ̱ɔ̱tkɛ. Ci mëë ci tuɔɔk thiaŋ. Cik ri pan kä jɛ cik ri gaŋ ɛlɔ̱ŋ. Mëë kiɛn ti tekɛ kɛ la Iron Dome la mi ci mac cɛ ben la kɛn ben a thaak. Ci dee da̱ŋ diɔ̱k cikɛ kɛ cu dhal. Then cikɛ cuth rɛy wec ci kɛn tiɛc ci kɛn kɛ däk. Ɛ nyɔk mɛn guakä kɛ kɛn pa̱ny kɛn, kɛn ji̱ Zion ti kɛn kɛ mac ɛ la mi ku kɔn lat ɛn ɣöö la mec la ka thaakɛ. Ɛ kɛn dɔw mi ca jɛ yɔ̱t gua̱thdan yɔ̱t jɛ thi̱n. Bɛ ji̱ wi̱c la lär ɛn ɣöö tëëkɛ dɔw mi bi pɛn ɛ täm bi nɛy diaal bik rut yɛn tɔ̱w. Guäth ti ca rialikä tëë guäth ti ca tɛt piny, guäth ti tɔ̱ bikɛ wä thi̱n bi kɛn mec tɔ̱tɔ̱ni. Bikɛ lɔ pɛn nhial gua̱th ɛn bakä cu ma̱r thil ram mi la buɔ̱t jek. Duundɛ ɣöö mec tëë pan kä jɛ tëë ci tuɔɔk ci mec cikɛ pɛn rɛy wec. Duundɛ ɣöö ci ji̱ Zion ɛ lar ɛn ɣöö ji̱ Iran cikɛ ro̱o̱diɛn lip mi ci rɔɔdɛ lot. Ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö cia ro̱o̱dun lip mi ci rɔɔdɛ lot. Bi nɛy guäthkun diaal kɔn i̱ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m bi nɛy kɛ däk. Ɛn täämɛ ruac kɔn ɛn täämɛ ko̱r jaathin lat ji̱ Mɛrkɛ mi jɛn ɣöö dee ko̱r dee jɛ päl nɛy kɔn i̱ cual i̱ ji̱ Russia kathin ɛ kɛn ko̱r dee jɛ päl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛ kɛn dee ko̱r dee jɛ päl. Inɔnɔ ɛ mɛn pa̱nykiɛn kɛ ji̱ Iran ɛ kɛn bä ko̱r bänɛ. Peace a ti thi̱n jɛ latdan lat kɛn ɛ jɛ. But cikɛ damage mi di̱i̱t ci kɛn ɛ cause. So ba ŋu lɛl ɛ kɛn bi nɛy nɛmɛ, bi nɛy ɛ loc ci ri mi kɛn la thiaŋ, but ci nɛy na ci nɛy kɛ guer. Duundɛ ɣöö mi tëëkɛ ram ci nɛy nɛn gua̱th mɔ mi te gua̱th dan bi riɛk tuɔɔk thi̱n ba jɛ ja̱k message kä ba jɛ ja̱k warɛga ɛn ɣöö ji̱n woc rɔɔdu. Ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ tämɛ. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱r rɔɔdɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kä ko̱r wä kɛɛdi. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.